chesta vita mia, e arape 'e porte e leva stu sigillo 'a porta mia. E allora pe' battaglia so' rimasto mo, e 'a scelta vincitore grazie a chesta vita mia, e 'a scelta vincitore grazie a chesta vita mia. Ancora un buonasera a tutta la popolazione di Macerata Campania. E vide ca mo nun servono tutte sti parole, ma ce ca se pittano e annasconneno 'int' 'o tiempo, cu chesta forza nova e cu sti suonne fa sentì. E si mo canta ancora e chistu fuoco 'ncopp' 'o core, dint' 'o tiempo, dint' 'o tiempo, lassa le cose storte e buone, sanno 'e cose no, canta e accussì, fuori da vita mia, lassame sta. Si voce ca mo senza tutto vonno fa parlà, voce rimasta su chi se lava 'a vocca e va, e dicenne solo, o cchiù nisciuno ce resta attuorno. Io ora riga solo, io ritorni Sant'Antonio stamma ccà. Io ritorni Sant'Antonio stamma ccà. Si voce ca mo serve a tornà vonno fa parlà, voce rimasta su chi se lava 'a vocca e va, e dicenne solo, o cchiù nisciuno ce resta attuorno. Io ora riga solo, io ritorni Sant'Antonio stamma ccà. Io ritorni Sant'Antonio stamma ccà. Grazie. Vira ancora che sta a tornare, e poi si sente una voce che, e quando viene mo se ne va, cerca una luce da danno fa, cerca una luce da danno fa. E torna ancora per non pensare, più forte noi per poter cantare, e dentro scuro non voglio dire, si riesce ancora a rimanere, si riesce ancora a rimanere. Attenzione atteso lo staff dell'ambulanza, vicino all'ambulanza, grazie. Oh, tutta attorno ancora si sente quando ora ma chi stima e porta lontano, forse è così, fammelo tu capire, ora ancora di sto cuore non torna, ti voglio ancora che si male canta ancora, fammi capire, fammi sentire, ora ancora di sto cuore non torna, ti voglio ancora. Attenzione, lo staff dell'ambulanza è a Mi dicono che oggi è festa, è festa di neri. A tu fricche e malattie, non è più momento per sentirsi la vita, la tu non ti aspetti più nessuno, e piano piano sta lontana, lontana e festo e festo e via via verso sole, prima che passa la ma ci sta la ma ci non mi sa via, via via verso sole, passa tutte cosa va, con un serpente paro, perché sta una compagna che suona, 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 che suona, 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 e suona, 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 suona. È arrivata che sta la stagione e si sente pure in canzone mi si piazza fuori palco io sono, io sono, io sono, sono, sono il festo il festo e via via verso su prima che passa ma ci sta l'attore ma ci non mi sa via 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 verso su passa tutte cosa con un serve in paro perché sta una compagna che suona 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 e suona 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 e suona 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 suona. Vogliamo le mani, forza! Tutta la piazza! E non basta, si può girare attorno di giorno, voglio capire se ancora parli me, eppure che stavolta ci pensate, ci serve, tu conosci te cagava tosta, però quando c'è capito che sono forte, non te ne facci, non ci può pensare. Che la fai troppo sai che non lo può più fare, tu dimmi come faccio all'improvviso a ti abbracciare. Tu dimmi come faccio all'improvviso a ti abbracciare. Ma che sta carica diventata una famiglia, si sa già, si va aspettando a me, che posso fare, si mi guarda visto sbaglia, puoi immaginare si facesse come me. E ma che sta è diventata una famiglia, si sa già, si va aspettando a me, che posso fare, si mi guarda visto sbaglia, puoi immaginare si facesse come me. Ci vediamo l'anno prossimo! Grazie a tutta la popolazione di Macerata Campania. Si può passare Un saluto e un grazie a Gennaro Ventisca. Si voce scura e scura e però finito ancora quando arriverà non c'è conviene parli di sta compagnia non c'è conviene parli di sta compagnia tu passerai ma guardi capito Dedicata a Luigi Sanzillo e a Giovanni Branca. Tu passe male ti capisci a nessuno Tu parla ancora ma se sa dire Troppe parole ma ci viste passione Parole proibite senza sapere Parole proibite senza sapere Ci tenevo a fare un ringraziamento alla famiglia Campagnolo e a Pietro Bruscone. Grazie Pietro, a Barrillo Incontro, Giuseppe Piccirillo, grazie mille Peppe e all'associazione Caristi. Che grande festa, bravissimi, bravi tutti. La sera.